Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Orange the World and Women Against Violence Now pu athepi ensi Activism Against Gender Based Violence ni 16 Diphu along rally ajaimek kedengpon. District Social Welfare Karbi Anglong atum pen patirpi ponsi Phaikuni niphai 25 pen Matijong niphai 10 an apharmansi bangso ajaimek dengpon. Bangso Activism Against Gender Based Violence ajaimek kedengpon lake Assam arlo tame penang an so-arlo atum aphan kacholangrem pen danglok penang an akesung kephonang pen kachepajokji anparta so-arlo ajakong mate women rights kachini aphansi bangso asai dengpon. Bangso along District Social Welfare atum pen chenglok lo charli osomar, KNCA, ASHA, so-arlo asong tame chetongdun. ৰেলীটো আমি social welfare ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ। এই ৰেলীটো আমাৰ মটিভটো হৈছে এটা গভৰ্ণমেণ্টে এটা প্ৰগ্ৰাম চক আউট কৰিছে। এইটো 25 নৱেম্বৰৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 10 ডিচেম্বৰলৈকে হ'ব। 25 ডিচেম্বৰত আমাৰ গুৱাহাটীত আমাৰ minister, honourable minister শ্ৰীমতী অজন্তা নেওগ বাইদেউ, তেখেতে আমাৰ লঞ্চ কৰিছিলে প্ৰগ্ৰামটো। সেইদিনাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 10 তাৰিখলৈকে হ'ব। আৰু তাৰে প্ৰগ্ৰামৰ ভিতৰত আমাৰ প্ৰগ্ৰাম আছিলে district wise rally programme, সেইটো হৈছে elimination of violence against women and girls. আৰু সেইটোৰ ওপৰত আমি আজি প্ৰগ্ৰাম ওলাইছোঁ। বিভিন্ন সংগঠন আছে, তাৰপিছতে স্কুল ষ্টুডেণ্টছ কিছু সামৰিছোঁ আৰু আমাৰ মহিলা সংগঠনসমূহ আছে আৰু অন্যান্য ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকো আছে, যোগ কৰিছে। আৰু এই প্ৰগ্ৰামৰ মাজতে আমাৰ আজি ৰেলী, তাৰ পাছত আমাৰ আছে ৱৰ্কশ্বপ। সেইটো আমি ৱৰ্কশ্বপটো ঠিক কৰিছোঁ অন 9 ডিচেম্বৰ। সেইকাৰণে সমাজত আমি ভাবিছোঁ, আমাৰ সমাজখনো নাৰীক যদি আমি সন্মান জনাব নোৱাৰোঁ বা আমাৰ নাৰীক যদি আমি সুৰক্ষা নহয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ছ'চাইটিক আমি উন্নত পথত নিবলৈ আমাৰ অসুবিধা আছে আৰু দেশখনৰো অসুবিধা আছে। আৰু সেয়ে আমি সকলোকে, সকলো ৰাইজক সামৰিব খুজিছোঁ বা জনাব খুজিছোঁ, এৱেৰ কৰিব খুজিছোঁ, সকলোৱে নাৰী জাতিক সন্মান জনাওক, নাৰী নিৰ্যাতন বন্ধ কৰক আৰু নাৰী শক্তিক আগুৱাই নিবলৈ সকলোৱে যাতে আগুৱাই আহে। সেইখিনিকে আমাৰ ষ্টেটৰ পৰা আমি ৰিচ'ৰ্চ পাৰ্চন মাতিছোঁ আৰু তাৰ উপৰিও লোকেল অভাৰভিউ কাৰ্বি আংলঙৰ ওপৰত সেইটো দেখুৱাবলৈ আমি লোকেল ৰিচ'ৰ্চ ওপৰত কিবা আলোচনা হ'ব? সেইবিলাক নিশ্চয় আলোচনা হ'ব। সেইখিনি আমি সকলো ৰাইজক আমি চেঞ্চিটাইজ কৰিবই লাগিব, তেওঁলোকে জানিব লাগিব যাতে নাৰী সুৰক্ষা দিবলৈ আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে যিখিনি এতিয়া ঠিক কৰি দিছে, সেইখিনি আমি চেঞ্চিটাইজ কৰিম, এৱেৰনেছ দিম। এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে আমাক কৈছে প্ৰত্যেকটো সংগঠন বা প্ৰত্যেকটো ডিপাৰ্টমেণ্টত বা স্কুলে চবতে মানে কিছুমান কমিটি গঠন কৰিব লাগে। তাত ইণ্টাৰনেল কমিটি, ডিষ্ট্ৰিক্টত আমাৰ LCC বুলি ক'ব, আমাৰ local level committee, সেইবিলাক সুবিধা কৰি দিছে যাতে কোনো নাৰীয়ে যিকোনো অসুবিধাৰ পৰা সন্মুখীন হৈ যাতে তেওঁলোকে মানে সমস্যাখিনি নুলুকাই ৰাইজক জনাই তেওঁ যাতে জাষ্টিচ পায়। Mon Bey achor lapen asomar banghini atum Phaikuni niphai 18 arni hem pen barjui non puta hem cheleledet. Bokolia thana keparlo Longhit pen kahelo kilometer 3 an bak doji Manai Terang arong amekar Mon Bey achor Basapi Teronpi lapen asomar banghini atum hithi ruini pardet aphi ta amena ahem kacheleledet ajok Basapi Teronpi achor Mon Bey lapen asopi akleng Monisha Beypi lapen adon arap atum manghu pronglo lapen mekri meklang pensi donanglo. Mon Bey kachethan ateng ke Basapi lapen asomar banghini atum kedamtang Phaikuni achiklo 18 arni pensi kedam lapen Howraghat Dikoi Tokbi arong ansi kepaleji lapen anipi keso kachelangdamji aphansi kebar pusi chethanpon. Bonta damjui pen nini aphi birta kachelong ke hadak ta ledamde pusi nangchethandun. Non apor Basapi Teronpi lapen asomar banghini atum konatong kedolone thangnat abirta ave pusi pherangke karju ahut chethanpon. Lasi nahok le do tame lapen ketheklong abang aling tame Basapi lapen asomar banghini atum aphan amena ahem kachevangji aphan nangrapdunvek tha pusi Mon Bey lapen asopi Manisha Beypi atum pen choningripon. Lapen theklong abang aling sita Manai Terang arong amekar Mongol Singh Terang along birta kipiji aphan kachiningri pon. Contact number lake 6002665363 along birta kepaleji aphan chiningri pon. Jonison Rongpi report, Karbi Anglong News. Ne apiso ke hem bangji nangji pulo. Ako ne apiso juni pen ne do thekthi. Anta cho thekthi. Nahok ta dam thekthi de ako la asopi inut do. Munisa Beypi lata ajolo pote opai, opai kehang. Ako lata opai, opai kehang lote apo pen asopi chirupi. Ako adap lo thurlo tata chirupi oko konasi do. Nahok do sita bangji noi ko nesi nang akai ne nanglosi ne akai pran lo. Nang nahok do tita bang neke nang ave pute ne do thekthi. Ne akai lo nangphan ke. Ako neke nang do tik ke ne dopo. Neke pirthe ke nanghelo. Ko neke Basabet Teronpi ne kaitak hanghe. Neke apran ako lo nangke jingso ong neke oso osomar pen nahok do sita nang korte ingjirpi hem do sita nang apurial hem do sita bangji noi ko neke nang ave pute ne do thekthe. Ne kaita nangphansi neke tovar bithe kaita langbom. Bangima, bangima, bangima. Non ta lele, non ke ho bisti par pen kedam pen non ke pini pen ko-an lo, pini ke 16 din lo. Pini pen ke. Neke atarik ta chinine ajat chini khali neke chini ke nang hala bar kedamsi. Ko vangoi, nahok do sita. Ko. Manja BOC along so-arlo atum ta jangthu kethaidun asai klemdun tanglo. Manja BOC along so-arlo atum jangthu kethai asai klemdunlo. Methang jongjung kachelanaji aphan pura Lower Hapjan Jamuna Ingti arong amekar Biswajit Ingti achor Sangpi Monju Inghipi lapen Rongbong Terang arong amekar Chandra Rongpi asopi Sami Rupali Rongpipi atumsi Manja BOC along jangthu kethaidun asai klempangchengdun tanglo. Sangpi Monju Inghipi pen nangkepachinidun ateng ke BOC along jangthu kethaidun asai kelongdun ke kopai keme pusi pherangke along nangpachinidun. Manja pen Juneson Rongpi, Karbi Anglong News. Assistant inut bang Aditi Mongsan ho, alangliphan choro re te neli he. Alangli bang neli hem, neli nephan nangkhobor dun ya le he. Aba neli ne bang ke, nelitum aphan nangkalo. Nangtum, asor akam klemdun ingtung ma ya le he. Jo, female atum aphan nangponi pulote klemdunji ya le nelitum bang ke he. Alanglitum aphan la-an nelitum aphan avarsai nangkipi apot choro, choro le he.